Siemanko, także witam was w kolejnym odcinku serii Darksiders 3. Kontynuujemy sobie naszą fabułę. Tam jest tornado. Lećmy sobie. I jest coraz bliżej. Uciekajmy, uciekajmy. Udało się nam. Udało się nam. Cholercie. I co teraz? Gdzie my to teraz jesteśmy? O kurde. No nieźle. Co tutaj mamy? Tam mamy znajdźkę. Ale ja stąd uciekam, to tornado tam napierdziela. Tam jeszcze jest jakaś znajdźka. Też stąd spadam. Ja pierdziucha, co tu się dzieje? O, Wulgrim. Proszę. Nie mamy duszek? Tak. Dajemy mu duszyczki. Oczywiście w siłę pójdziemy. A tutaj co mamy? Okej. Nie, musimy zobaczyć, co tutaj w ogóle trzeba zrobić. Aha. Superowo. Tam coś jeszcze jest. Lepiej tak sobie chodźmy, bo... Kurde. I co teraz? Co się stało? Nie mam pojęcia. A, tutaj nam to przeszło. O, cholera. Ale jaja. O, cholerka. A. No. Dawaj, dawaj. Ty, no ale... Co tutaj jest? Aha. Superowo. Trzeba teraz wymyślić...
Ale czemu się topią? Bo nie rozumiem. Tak, no jak są na dnie, tyle ich to powinno się ten... No głupota. No muszę tutaj coś wymyślić. A tak. A nie da się teraz. Okej, dobra. Superowo, widzę, że będziemy tutaj się bawić teraz z tym cholerstwem. Czekajcie. Ja widzę, że będzie zabawnie. I co tutaj zrobić? No wyskakuje nam jedno. I co, to by było na tyle? A, jeszcze do góry muszę iść. No, zabawa widzę, że jest wspaniała. Czy my możemy sobie tutaj coś jeszcze uruchomić? Chyba nie. Nie, no to jest popieprzone, kurwa. Popieprzone. No musimy sobie wrzucić na pewno tutaj to. No ale to nam się topi cały czas. Chociaż mamy tutaj ten. A czekajcie. No tam nie możemy iść. Tutaj na pewno. Czy nam wyleci jeszcze jedno? Nie wylatuje nic teraz. Dobre, dobre. No muszę zobaczyć, co tutaj zgrane.
I tak sobie myślę, co tu zrobić. Cholera jasna z tym. Dobra, chodźmy sobie tam, otworzymy. W sumie wodę można chyba zamrażać. Właśnie. O, mamy. Chodź tu. Mamy tu znajdźkę? Mamy. A, tam się nie da. Myślałem, że znajdźka jest, dobra. Tutaj coś mamy. Mamy znajdźkę. Ale gdzie my to jesteśmy? Superowo widzę. I gdzie teraz? Tam? Chyba nie bardzo. Gdzie teraz? A to jest pytanie znowu, cholera jasna. Dziaduchu. Najlepsze to jest to, że nie wiem, gdzie teraz iść. A tam mamy iść. Okej, wciągnęła nas trąba powietrzna. Tutaj mamy już podblokowane te drzwi. Tutaj mamy nasze duszyczki. Gdzie jest ta trąba? Tam chyba mamy biec. Dobiegniemy czy nie bardzo?
Daliśmy radę. Tam widziałem znajdźkę jeszcze, ale nie chciałem ryzykować. Powodzenie mojego zadania niczego nie gwarantuje. Nawet jeśli uda nam się powstrzymać siedmioro, świat i tak legnie w gruzach. Zginę na celu. Milczę. Otworzyliśmy sobie tutaj skrót. Nieźle. No jasne. Tam co mamy? Nie możemy się dostać na razie. Nieźle. Pierdziele. Dobra, mamy znajdźkę. Halo? A jak się dostać do znajdźki? No tu coś jest. No. Nie dostał czasem w łeb. Ja pierdziucha. Chodź. A! Dobra. Teraz będziemy się bawić tutaj z tym, tak? Ej, ta gra jest porąbana. No, tędy się możemy dostać. Muszę tutaj znowu wymyślić, żeby to sobie wziąć. To nam się teraz otworzy. Ty, no ale czemu teraz tam? Ja pierdzielę. Superowo. No mamy to, mamy szybko. Ty, no ale to się przenosi tam dalej. Jak to wymyślić teraz? Bo tutaj się to otwiera nam. Czekajcie. Niech się to nam zamknie.
Jeszcze raz. Jak tutaj nam się otwiera, nie możemy tego przenieść górą, to może dołem to zrobimy. Nie tak, nie tak, nie tak, nie tak, Krzysiek. Dobra. Dobra. To niech tutaj nam przyjdzie. I chyba teraz tak. No, gdzie jest nasz ten? No chyba nam nie uciekło. Nie no, to są jakieś kurwa jaja tutaj. No uciekło nam, cholera. Dobra, jeszcze raz to zrobimy. To jednak dołem się chyba da. Ale tutaj jest zagadek. Jeszcze raz, jeszcze raz. No. Może jeszcze raz sobie to walniemy, tak. Ej! No patologia tu jest po prostu, patola. Gdzie to jest? Teraz to chyba tak. Dobra, szybko. Żeby nam się to nie podniosło. Musimy sobie użyć esencji ognia. Kurde no. Powiem wam szczerze, że naprawdę trzeba się tutaj trochę nagłowić z tym. Od razu sobie... Co istnieje, czuje się czasem zagubiony. Oto brzemię życia. Ta nowa samoświadomość, która jest twoim udziałem. Dlatego niczego nie powinnam być pewna. Czy to właśnie chcesz powiedzieć? Chodzi mi tylko o to, że do tego zadania Rada wybrała właśnie ciebie. Tylko ciebie. O, Vulgrim. Nie zrobiła tego bez powodu. Uważaj, że jesteś potężniejsza niż tobie samej się wydaje. Znaleźliśmy jakieś znajdźki. Daj duszy. Od razu. Jaką ja mam w ogóle zbroję nałożoną na sobie?
A, zbroję burzy, okej. Ej, gdzie teraz? Tak? Widzę, że znowu jakieś cholerniaki tutaj. O cholera. No chodźcie. I teraz którędy? Ja pierdziucha. Weszliśmy tutaj. A mi zapierdzielił. Jak zwykle. Nic nie widać. No po co miałoby coś było widać? O cholera. A tutaj? O proszę. Ha, już wiem gdzie jestem. Aż taki kawał przebyłem? A, superowo. O cholera. Tutaj da się dostać? Jasne, że się da. Pewnie ktoś nam tu wyskoczy zaraz. Tam jeszcze coś jest. Bijecie mnie? No kurde. Cholerniaki jedne. Aha, nie możemy. Którędyś na pewno da się dostać. O, którędy? Dobra. Taki kawał musiałem pokonać, żeby się tu dostać. Beczka. No. O cholera. Jeszcze raz. Najpierw pójdziemy do góry. Gdzie jest ten cholerniak boss? A nie, tędy się nie da. Tędy przyszliśmy. No oczywiście, że tak. Jeszcze został jeden jakiś kretyn tutaj. Ach, niego bije.
Następna znajdźka. Nie, no jeszcze wy tutaj. No cholerniaki jedne. Tędy. Na to chyba trzeba sobie skoczyć. To lecimy do góry. O ty gnojku. Nie no, chyba mnie zaraz szlak trafi tutaj po prostu. Co za obsraniec jeden. Masz gnojku jeden. O, tam jeszcze coś mamy. Może sobie podejdziemy. Tego tu już nie ma. Nieumarły odłamek, okej. To i znowu musimy tam iść. No trudno. Kurde. Jeden nefilim nam został. O, i duży odłamek uzdrowienia. Dobra. Co teraz, co teraz? Gdzieś Wulgrim znowu. Powiem wam, że naprawdę kawałek drogi tu jest. Hu. Aha, i teraz to... Superowo. Co teraz? Przestało. Trzeba skoczyć sobie na dół. Dobra, najpierw sobie weźmiemy znajdźkę. Bo nic tutaj nie widzę. No nie, ja chcę skoczyć na dół. Jest znajdźka, następna tam. Ale gdzie jest wreszcie ten gniew? Oho.
Jest tutaj Wulgrim na dole. Czekajcie, może sobie... O cholera. O, nie, Wulgrimku. Okej. Tak doszliśmy. Najpierw sobie zrobimy tak. Damy duszyczki. To będzie dobra zabawa dla nas obojga. Jak sobie życzy. Nie tak. Słuchajcie, wydaje mi się, że tutaj sobie zakończymy ten odcinek. Także dzięki wielkie za oglądanie. Trzymajcie się, hejka.